Ɛn ner ma la thiaŋ ca ndaar kɛ thaak ni kɔn tin gööl wëë kä Nuer.tv family gua̱n diaal bia jɔwdä bia liŋ thi̱n. Ɣän nyaadun kä nyimɔr ni Mɛr Yaŋ Dɔp Pal in bä raar ɛn täämɛ kɛ thaak 8. Gua̱n nan ta̱a̱ thi̱n ŋa̱c jiɛ ɣöö jɛn cɛ la let kɛnɛ kɔn in kɔ̱kiɛn kɔn te kui̱ yiëër ɛn ɣöö go̱rɛ jɛ bä bä raar kɛ ɣöö tɛk information mi very important mi go̱rɛ bä community naath. Kɛ kui̱ tɛk dan ciɛ kɛ ciaŋ nan tɛk kɔr ɛ community kä dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lɔ̱rä nhiam ɛn go̱rɛ ɣöö ba ka̱m kɔn ce̱tkɛ min ciɛ jɛ nɛn kä page dan ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ gatdan mi gɔaa mi cɛ moc kɛ jueyni kɛ kɔr päth te kɔn ɛ ci wä jɔk gatdan ni Ko̱r Dɛŋ Jaŋ ala DJ Ko̱r Dɛŋ Jaŋ panandan ɛn gɔaa. Min ci kɔn kɛ diit ti gɔw ti ca kɔn luäk kɛn kä community dan jɛn ja piny ja rɛy duel wal ɛn täämɛ. Ci Lɔw Nuer community ca nɛy diaal ɛn kɔn ɛ kual cɔl ji̱ South Sudan amäni yɛn Nuer ti kɔ̱kiɛn ca yɛ cɔl ɛ kɛn kɛ fundraising kɛ matini. Kɛ ɣöö juey nan tekɛ gatdan tämɛ jɛn cɛ community cɔal ɛ community ca dap thi̱n jɛn cɛ jɛ tiam kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ tekɛ cuɔ̱ŋ kɛl mi bɛy bɛy rɛy puɔ̱nydɛ mi ci jiɛɛn kä cuŋ diaal ɛ kɔn la tëk kä naath ɛ kɛn. Ca yɛ cɔl ɛ Lɔw Nuer community ɣöö run kɛ cäŋ däär kɛ thaw mi ciek kɛ thaw wäl. A wa ba fundraising ba jɛ tuɔr rɛy dhuaar kä Juba ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy diaal ɛ kɔn te thiek kä ciɛ nɛy ti kɔn te kä Juba South Sudan. Gɔaa ɣöö dee yɛn diaal derɛ wä gua̱a̱th nan ca fundraising ca jɛ la̱t thi̱n kɛ kui̱ kɛ bi gatdan dɔ̱ŋ derɛ treatment derɛ wä jiök gua̱a̱th nan te thi̱n. Ku lärä mɛ kuɛl a wäkä yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn kulɛ thiek kɛ nɛy tin kɔn ba fundraising ba lɛ kɛn kä community dan irun. Kɛ kui̱ gatdä dan ni Ko̱r Dɛŋ Jaŋ ci rɔ kɛ cikɛ jiɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cual kɛ ni yɛ kɛ jɔw ca ŋä kam nɛ mɛ nɛy ti kɔn cual kɛ ji̱ dhuaaran ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t ɛ yɛn Nuäär ti nan kɛ ɣöö jɛn la̱t kɛ jɛ online. A wa ji̱n puɔ̱nydu mi cɛ lɔcdu cɛ jɛ bɛr gua̱n ɛn ti thi̱n bä ŋuɔ̱t ɛ still kɛn detail in kɔn in ca la̱th gua̱a̱th ɛmɔ kä page. Diri kac raar kä ji̱n diri kä ka̱n diri nɛy tin kɔn in ca yio̱w duɔl kä te dädiɛn kɛn pa̱nykiɛn diri kä jiɛ ala ɣöö nɛmɛ jɛn ɛ mi go̱o̱r ɣöö kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Nuer community kɔn diaal banɛ wi̱c jan la̱th thi̱n. A gatdan kɔn wëë leny kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn canɛ duun ɛ canɛ la̱t dɔ̱ŋ nyäni duɔ̱ɔ̱r kä mi nhɔk Kuothɛ. Dɔ̱ŋ dee ko̱r derɛ bɛ raar derɛ kɔn mi nyɔk kɛ mi lätdɛ kɔn kä ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ gat kɛn mi ci kɔn lät kä ti gɔw. Ba raar kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ kɛ wäär gua̱thni diaal kɔn ɛ te kɔn thi̱n kɛ cäŋ däär kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl. Kɛ kui̱ kä ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bä rɔɔdä mat la jɔw kä nɛy diaal ɛn kɔn in ciöt kɛ kui̱ kä ɣöö ba gatdan ba jɛ luäk kɛn. Kä kɔn Nuer.tv bä kɛ yom laat bakɛ bä raar kɛ jɛn fundraising ɛmɔ. Mi luni ɣöö gua̱a̱th nan ti thi̱n mi wä wä kään ci ji̱ Jubɛ cikɛ luäŋ kɛ cop. Bakɛ bä raar kɔn Nuer.tv kä bi nɛy tekɛ fundraising bakɛ lat kɛ kui̱ gatdan ni Ko̱r Dɛŋ Jaŋ. Ruac ɛmɛ ruac kɛl mi bumbum kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi yɛn diaal ɛ liŋ yɛn nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋa̱c ɛ jɛ puc ɛn ɣöö kɔn ca kɔn göl piny ɛ riɛk ti ŋuan. Duundɛ ɣöö cɛ bi kään tɛkɛ riɛk kɛl mi canɛ bi la̱t kä tin diaal kɔn lät kɔn kɛ jɛn bek ŋä raar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö jiö nɛy tin kɔn te kä South Sudan ɣöö ca jɛ tuɔɔn walɛ kä on Friday ɛn walɛ but nɛy tin kɔn cɔal kɛ Lɔw but kɛ thi̱n. Ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ kua̱r ti ɛ nɛy tin kɔn la nɛy tin del. Amäni gaari diaal in kɔn te läni kä manazamat kɛn ca rɔ̱diɛn mat ɛn ɣöö kɛn dee kɛ wä duundɛ ɣöö ci nhial cɛ naath cɛ kä ŋa̱. Ŋot kɛ kɛ mi ciöt kɛ kä lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö fundraising ɛn an ca wä postpone ɛn walɛ ŋot ɛ kɔ jɛn bɛ continue run bä. Mi ti kɛ nhök kɛ gat mi cɔal kɛ Ko̱r Dɛŋ Jaŋ päl tin diaal kɔn nɛɛni kiɛ guiy yien ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ dee la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la̱t kɛ kɛ nɛy ti lo̱ki. Mi ti ni yɛn thi̱n ɣöö ji̱n mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö Ko̱r Dɛŋ Jaŋ ŋi̱eŋ ŋa. Kä ni tɛɛndu raar ji̱ ram mɔ Ko̱r Dɛŋ Jaŋ a raandan mi nuäär mi li̱w walɛ la ɣöö jɛn li̱w ɛ nuäär. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal diit Ko̱r Dɛŋ Jaŋ tin kɔn in kädɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛn i̱ tuaar panänä. Ala ɣöö jɛn i̱ go̱o̱rä ni nyier kɛ kɛ Ko̱r Dɛŋ Jaŋ a gat kɛl mi bum mi ci bɛ raar mi ci naath cikɛ com ɛlɔ̱ŋ. Tɛɛrɛ i̱ gan tin kɔn in jakä nuäärä kɛ ɣöö kɛn bikɛ ŋɛɛny kɛ diet kiɛn kɔn kɛt kɛ. Mun ni ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ma ti lɔcdu kɛ nuäär kä ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ raan mi cɛ i̱ lät kä mi gɔaa. Dit nyɔn ni jɛ kɛ mi cur i̱ jɛ kɛ mi gɔaa jɛn puɔ̱nydɛ banɛ Ko̱r Dɛŋ Jaŋ banɛ jɛ luäk gua̱a̱n ɛn tɛ thi̱n. Gua̱a̱ni kɔn diaal mi ti kui̱ yiër ti wi̱ni gua̱a̱ni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Detail kɛ cä kɛ yɔr nhial kɛ page dan gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛl kɛ thurdɛ. Mi nan ɛn tekɛ jɛ mi luni ɣöö ji̱n puɔ̱nyni mi ji̱n nuäär kä ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ gua̱a̱m mi dee ko̱r wä thi̱n. Ɛ ko̱r li̱w ɛ ci tɛɛndu ciɛ yuɔr kä jɛ kɛ ɣöö jɛn banɛ gɔɔy ran. Gua̱a̱ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö banɛ la cuɔ̱ŋni kɛɛl kɛ raan gua̱a̱th ɛn tɛ tekä. Ruac ɛmɛ kɛl mi go̱o̱rä ɣöö kɔn i̱ ti na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw banɛ bɛ raar kɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä ce̱tkɛ min ca lar yɛ. Ɛn ɣöö kä ɣɔn Sunday kɔn Nuer.tv bakɛ bä raar kɛ jɛn fundraising ɛmɔ. Mun ni ɣöö kɛn detail tin kɔn tin bia yio̱w bia kɛ yuɔr thi̱n kɛ ciöt in bi ciöt ɛ kɔ kɔn Nuer.tv. Bä bɛ raar kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ jɛn on Sunday kɛ cäŋ kɛ thiaŋ mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba fundraising ɛmɔ ba cɔl kä yɛn i̱ diaal in kɔn i̱ cɔl kɛ i̱ nuääri. Mun ni ɣöö bi nhökdan bɛ jɔɔy ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn diaal bia respond. Ɛn raan mi ti kɛ tɛɛndu ti kɛ paydu. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n lathɛ kä te dee dun ɛ wä kä on Sunday. Bä bɛ raar kä jɛn puɔ̱nydɛ banɛ fundraising mɔ banɛ jɛ bɛ la̱t kɛ kui̱ gatdan in cuc rɛy duel wal nan in te thi̱n. Ko̱n tämɛ ja rɛy duel wal ala ɣöö jɛn yiëë kɛ karabä rok kɛ diaal cikɛ pel kä jɛn ca jɛ lar a dɔktor. A kɔn moc kɛ wä bɛ dɔktor ɣöö jɛn dee jɛ moc kɛ ruɔ̱t ko̱r dee tek. Mi luni ɣöö kɔn diaal duɔl ni yio̱w rɔ kä ko̱r cäŋ luɔ̱ŋ kɔn rɔ kɛl. Bi ko̱r bɛ luny raar ala ɣöö jɛn bɛ ŋa̱c ɛ gɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ cuŋ diaal tɛk kɔn tɛ ca jɛ Kuoth. Cikɛ jiɛɛn ciɛ cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ lia̱a̱ kä ca puɔ̱nydɛ nyɔk kɛ mi tiɛkɛ jɛ nɛɛkɛ. Nyɔ̱ɔ̱n nɔ ko̱r nhök känɛ waŋdɛ ni kumɛ jɛ nan go̱o̱rä bä cɔl i̱ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy ti naath. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rä go̱lä mi ciek kɛ ɣöö tɛkɛ fundraising dɔ̱diɛn kä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ bä. Jiɔn nɛy diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ i̱ mamani diaal tin kɔn in la mani dapä. Wiaa piny kɛ kui̱ gatdädun ni ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ ɛn ɣöö jɛn bia pal kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɣöö wal diaal in kɔn in tekɛ jɛ Kuoth malä tetdɛ mat thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn bä bɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɔl ɛn Kuothdɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ nɛy diaal tin kɔn in cɔl ɛ gua̱thni diaal bɛ tetkiɛn bä kɛ muɔc kɛ ŋɔaani kɛ ɣöö jɛn dee ko̱r. Derɛ treatment mi gɔaa derɛ jiɛ. Ciɛ dee juey inan tekɛ jɛ dee jɛ nyɔk kɛ mi go̱r kɛ jɛ ruɔ ala ɣöö ruɔ ca jɛ duŋdɛ ɣöö jɛn ka̱n yio̱w kɛ ka̱n ɣän jɛ. Ci community inan ca dap thi̱n cɛ yɛ cɔl yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn. Amäni nɛy diaal kɔn la South Sudanese tin kɔn liɛŋ kɛ thok ɛmɛ kä ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ dhol mi cɔal kɛ ko̱r Dɛŋ Ja̱ŋ. Gɔaa ɣöö kɔn diaal banɛ nɛmɛ banɛ jɛ yi̱ŋ la̱t kɛɛl ɛ jɛn nan ɛ bek kɛ ŋäraar kɛ wäär ɛmɛ. In ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ la riɛk mi di̱i̱t kä jɛn cɛ community cɛ jɛ tiam. Ɛ jɔw kɛɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal kɔn ɛ ben ŋäraar mi dɔ̱ŋdiɛn ɛmɛ cia nɛn pan kä Akobo TV ciɛ kä channel ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö tɛkɛ gatdan kɛl mi gɔaa mi ŋäth kɔn ɛlɔ̱ŋ gat kɛl mi ci lät ɛ buɔ̱m buɔ̱m cikɛ la̱t kɛ SPLA-IO. Mi te piny gat ram Macar ni Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ala ɣöö jɛn ca ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r pan. Ala former commissioner duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Akobo County. Dämandan ciɛ gatdan ni Puɔ̱u Nyaŋ. Ala ɣöö jɛn Puɔ̱u Nyaŋ Tut Jiääk ca ciötdɛ ŋa̱r ŋa̱r ɣöö jɛn i̱ ca lar i̱ cɛ jiɛɛn kɔr kua̱rɛ. Mëë cikɛ cuc kɛɛl dɔɔr kɛ run diaal. Kä jɛn bä cɛ lɛ ni ruëëc bä kɛ ciötdɛ. Ni cɛ jiɛɛn kɔrɛ cɛ wä kɔr wurɛ mi cɔal kɛ i̱ Par Kul ba raar kɛ jɔw mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn ɣöö cien di same Akobo TV ɛ danɛ kun ɛmɔ air out. Cɛ bä raar kɛ apology cɛ lar nɛy diaal ɛn ɣöö känɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ ram ɛ danɛ gɔ̱r jɛ. Ram kɛl kä kɛ nɛy tin kɔn la admit, but känɛ gɔ̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ mi ca matdɛ nɛy diaal kuec kɛ mi te thi̱n, lakin cɛ loc cäŋ kä kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ cieŋ. Bä raar kɛ kui̱dun ɛn walɛ yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ kum SPLA-IO ti te piny kua̱r mi di̱i̱t mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny kɛ ruac ɛ danɛ cia liŋ pan ɛn ɣöö ci gatdun ciɛ kuäärun ɛ cia ka̱m ni bi̱i̱dun ɛ cɛ jiɛɛn kɔr kua̱rɛ. Jɛn bä raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö la̱rä jɛ yɛn diaal ɛ ɣöö Puɔ̱u Nyaŋ Tut Jiääk känɛ jiɛɛn kɔr wurɛ mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ɛn tämɛ ŋotdɛ ni cio̱ŋnikɛ mi cäŋ ca jɛ woc ce̱tkɛ mëëdanɛ ca woc ca ram mëëdanɛ ca nööŋ ca la̱th guäthdɛ. Kän Puɔ̱u Nyaŋ kän ɛ gaak ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gat ɛmɔ cɛ jɛ guinyɛ ni jɛn ɛmɛ lar jɛ mëë community ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ IO party. Mëë gak kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram ɛmɛ mi ca nööŋ ɛn walɛ jɛn i̱ ciɛ kuany nɛ kɔn. Ji̱n puɔ̱nydu ci bi ŋot ala ɣöö ji̱n bi ŋot kuäärä ala ɣöö dee ko̱r dee tɛɛr cɛ kɛ jiɔ cuarɛ ko̱r cuarɛ yɛ tɛɛr. Kɛ ɣöö mëë ni ɛn ciöt IO ram ɔ a bee wi̱i̱ kɛ kui̱ party kädan bi ŋän bä nyuur kɛɛl kä bä lät kɛɛl kɛ jɛ. Mun ni ɣöö dämanan kä gatdan ni Puɔ̱u Nyaŋ jɛn cäkä ni jɛ kä nɛy tin kɔn cɛ tekɛ ɛ ram kɛl mi ci rɔɔdɛ rial kä kɔn tämɛ social media. Niɛn gua̱a̱nan la rial kɛ jɛ la ŋa̱r kɛ ciö na ŋa̱r thi̱n. Mi tëëkɛ mi lo̱o̱ kä raan bi rɔɔdu pur kɛ mi ka̱n rial kä ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bɛ wä jɛn thilɛ kumɛ Par Kul mi ca jɔɔny ɛ gatdan ciɛ kuääran liɛŋɛ jɛ guayɛ ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa Akobo County rɛy lɔkä kä dääk ɛ danɛ ca dääk ni ŋɔaani ni mëë danɛ wäŋ na rɛy. Kɛ mal ɛ danɛ latkɛ min kulɛ wek kɛ gua̱n di̱t ni gat Macar ɛ jɛn puɔ̱nydɛ Akobo County ɛ gua̱a̱th min te ni ji̱ IO te ni kɛn thi̱n. Ciɛ county kɛl kä county ni ti kɔn la nyin IO. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Puɔ̱u Nyaŋ känɛ jiɛn kɔr kuäärädɛ. Bia liŋ ɛ gɔaa gua̱n diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n mi dɔ̱ŋdiɛn bä mi bia ŋääni jɛ ɣöö Puɔ̱u Nyaŋ jɛn cɛ ben kä Jubɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛ dan. Kä mëë bɛ kä Jubɛ, bɛ kä Jubɛ ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛ Par Kul cikɛ kac dɔɔr. Mun ni ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ŋu mi ci rɔ lat kä team ɛnɛn la team Par Kul. Team Par Kul kɛ kɔn in ɛ da̱rɛ wä tɛ kɔn ɛ ci wä jɔw ci kuääriɛn cɛ rɔɔdɛ bar ɛ wec amäni mi cärä kɛn tämɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë cɔal kɛ ji̱ team Par Kul ka wɛr wɛr duŋni ɣöö ciɛ jɛn ɛ ruac ɛ thi̱n. Min bä kulɛ lar yɛ ɛ kui̱ kä ɣöö jɛn kän ka̱a̱cni diaal kɔn ca lat kɛ kui̱ gatdan jɛn kän kɛ wä guäthdiɛn. Ram mi dee jɛ guiy ciɛ derɛ kui̱ li̱eŋ guanan tëë thi̱n kɛ jɔm kɛ min an ci berɛ jam ba raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö gatdan ni Puɔ̱u Nyaŋ ja cio̱ŋnikɛ ŋotdɛ kɛ mi tɛni li̱pä dee gua̱a̱dɛ min an tëë thi̱n. Ca woc kuäärä mëëdan ɛ tëë thi̱n lakin ŋotdɛ kɛ mi tɛni li̱pä dee gua̱a̱dɛ mëëdan ɛ tëë thi̱n a raan a i̱ ɣöö mi te piny wärä mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ a kɛɛl kä yɛn i̱ diaal kɔn ciɛ air out kä page-kun. Ɛn ɣöö mi lotdɛ rɔɔdɛ dee yɛn a delete kä page-kun ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö ciɛ duer kä yɛ bat ca yɛ mislead ɛ ram kɛl mi ci ben mi te mi lo̱o̱k kɛ Puɔ̱u Nyaŋ. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ ben lat kä jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ cɛ duth rɛy jam. Mi luɔ̱ni ɣöö yɛn i̱ diaal kɔn la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä go̱r yɛn ɛ gɔaa wä bia thuɔ̱k bia yɛ jiɛ. Ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö kɔn diaal wuɔcnɛ jɛ kuan nɔmɔ wi̱i̱ puɔ̱ny gatdan. Kɔn i̱ kɔn canɛ nɔmɔ canɛ jɛ air out kɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti la bäk raar bäk kɛ kui̱ kä jiääk luaac. Mi tɛk kɛ mi lät raan ɛ gua̱n an tëë thi̱n kä jɛn puɔ̱nydɛ guɛy kɛ jɛ ram mi dee la ram mi gɔaa kɛ naath. La nɛy ti ŋuan ni kɛn la ka bäk raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn la jɛ a go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱ny. puɔ̱nydɛ dee ram mɔ dee jɛ cuɔp lɛɛr. Ciɛ dee jɛ nyɔk kɔ mi lat kɛ jɛ lɛɛr ɛ nɛɛkɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Puɔ̱ny Nyaŋ ɛ gatdan mi ci ti gɔw ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ la ni yieen ɛ dan ɛ yɛn kɛ gua̱n di̱t ɛ jɛ ram mi nhiam. Mëë ci kɔn riak bä ni ɛn jɛn puɔ̱nydɛ mëë wuɔc kɛ jɛ kuäärä, wuɔc kɛ jɛ kuäärä kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ram kɛl mi ca ŋi̱i̱c ɛ gɔaa. Ɛ nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl ɛ nɛy ti te kä against wut mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Ɛ ɣöö ca jɛ ŋi̱i̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö Riek Machar mi thilɛ mi dee jɛ mɛ woc. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mɛ jiäkni nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ köpɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi wuɔc kɛ jɛ mëëdan ci wur mi cɔal kɛ Puɔ̱ny Nyaŋ jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ dee ben thia̱a̱c ɛn walɛ kä jɛn cɛ nhɔk ɛ bɛ nyuur luaadɛ jɛ a nyuur ɛ luaadɛ. Ala ɣöö jɛn ɛ muɔthin kɛl kɛ muɔthin ni tin kɔn ɛ la nyin Riek Machar Teny. Ruac ɛmɛ jɛn an a dee go̱rä dee lar kɔn tämɛ yɛn ɛ ci na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn nɛy tin kɔn ɛ cia jɛ cia kɛ pecdkun, please, mi nhɔk yɛn ɛ. Kä go̱r kɔn ɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛkɛ mi ci la luny jɔw la luɔ̱ny ni raar. Mi luni ɣöö jɛn anan a lot lat ji̱n Lisa mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi tɛkɛ mi cia announce kä jɛn puɔ̱nydɛ ŋi̱i̱c jɛn ɔmɔ ɣöö cɛ wä tekɛ mi te thi̱n la luny raar kɛ apology. Kɛ ɣöö ca ji̱ ka̱m wrong information ɛn ɛ diaal kɔn kua ŋɔak kua kɛ ya raar wä dɛ kɛn nɛmɛ kɛl kä tin diaal kɔn nɔŋ raar kɛ wär ɛmɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bä loc jɔw ɛn ɣöö kɔn Nuer.tv bakɛ bä raar kɛ fundraising gatdan ni ko̱r dɛn ja̱ŋ kɛ kui̱ lua̱k kä jɛ kɔn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä jɛn ba jɛ tuɔɔk bä run ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ community. Ca nɛy diaal tin kɔn te thieek kä kä Juba ca kä cɔl ɛ ɣöö yɛn wiakɛ kɔn diaal duɔl nɛ tɛɛni kɔn gua̱n diaal kɔn te kɔn tin thieec yɛ yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö banɛ nhɔk nyuɔ̱th gatdan ɛmɛ. Meri Yaŋ Dɔ̱ Pal ba bä raar kä ŋän ciɛ ɣöö ba kä ka̱m ŋä kɛn yio̱w tin kɔn ɛn ba thol banɛ kä lath kä detail tɔ̱tɔ̱. Nambär ɛ tɔ̱ tin kɔn ɛ cɛ cia gua̱a̱th ɛmɔ kɛɛl kɛ picture dɛ. Mi ji̱n gat kɛl mi la gat Nuäärä kä team tin diaal ɛ yi gat ɛmɛ kɛ lät kä kɔn. Mun ni ɣöö ji̱n puɔ̱nyni bi wä raar kɛ nambär ɛ tɔ̱ kä bi tɛɛndu bi ɛ la̱th thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ruɔ̱n bä bä raar kä bä ciötkun bä kɛ li̱th gua̱a̱th ɛmɔ. Mi ji̱n Nuäär mi go̱o̱ri jɛn yɛn täm bä cäŋ tuuk jɛ wä bi fundraising du bi ɛ la̱t. Ŋot ɛ still dee ciötdä dee la̱th kä li̱th. Mun ni ɣöö bi rɔɔdu cu ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ on Sunday. Kɛ thiaŋ kɛ thaak mi ciek kɛ thaak rɛw kä South Sudan bä bä raar ŋän Meri Yaŋ Dɔ̱ Pal. Kä bä yɛ bä cɔl ti̱ti̱ kä kɛ rɛw dee kɔn nɔŋ raar ɛ kɛn ɛn ɣöö banɛ ŋuɔ̱t kɛ mɛ bi mal te kɛɛl kɛ kɔn. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn ci wä rɛy wa̱r ɛ Kuoth mal te kɛɛl yɛ luaŋä kɔ bɛ ti biakɛ ciak kɛ nɛ kɔn. Kɔ bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ läärä tin kɔn ci bä raar kɛ jɛn thiaŋ wa mɛ ce̱tkɛ min ca lar yɛ mɛ nan ɛn ɣöö kɔn banɛ la ta̱nɛ kɛ läri. Kä rɛw kɛ juɔk banɛ tekɛ läri kä on Monday kɛnɛ on Thursday. On Monday kɛnɛ on Thursday ɛ jɛn bia bɛ kɛ Nuer.tv raar mi luɔ̱ni ɣöö kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti tɔ̱ kɛ kɛɛl kɛ juɔk. Banɛ la ta̱nɛ kɛ läri tin la guɔ̱r ɛ Nuer.tv kɔ bia tekɛ li̱eŋ kɛ thuŋ nɛn ci naath. Kɛ läri diaal tin gɔn go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö bia li̱eŋ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n bä rɔɔdɛ ku ga̱r a tämɛ Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛn diaal puɔ̱thɛ kä yɛn diaal gaŋɛ. Kä liɛmɛ nɛy diaal kɔn ca duŋ gatdan kä kuääran mi gɔaa. Ca jɛ cia kɛn kä peckiɛn ɣöö please kuanɛ kɛ delete ɛn tin kɔn ɛn ca gɔ̱r. Ciɛ canɛ nöŋ raar kɛ kui̱ gatdädan ni Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiääk. Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiääk thilɛ Puɔ̱ny Nyaŋ Tut Jiääk mi ci thiac jak kɔɔr kua̱rɛ. Mëë ciɛ kuany jak nyuurɛ luaadɛ la mɔthi ni. Jɛn di ba kuäärä mani gua̱a̱th nan ba kuäärä ba nyɔk kɛ ma luɔ̱ny yɛ thi̱n ti̱ti̱ kɛn kɔn a nöŋ a yɛ bä rɔɔdɛ ku gat raar banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti go̱r ti wek kɛ ben tɔ. Yaŋ Dɔw. Nuer.tv. Rɛy ɣɔaa.